Kaunti ya Nyamira asegati yaba MCA bakorogwa muno mu speaker mu yebwe bunge kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Thaddeus Nyabaro asomo igaboko mwenia Charles Nyamweno hunyatiko bakago siro bogima bwae kubwatkano basokano omobebwe para nigegati yaba MCA abo banyariko babagwesokia na gukwando kuganyo kukororo kwa baraya nemona ba MCA kurwa se bunge ye kaunti ya Nyamira go chamo kubwaterana eriko chigikirania obokoreri borobya asebono bamuragire kyara mu speaker umukoro hunyariko bagakurusugwa bisia se bunge ye kaunti yo Mheshimiwa Enoch Okero asoko gendra kore asoko gendra goturubanie miroberio ye bunge yo asebono bate biro mu speaker Thaddeus Nyabaro nigabwente konyora libagari nyororo yoko gendra miroberio yaye chinga kecho gusangana bananchi aba MC abo nigo bakwanire amagendra nemono ye chipara asebono bate biro guika umutinyo gatano narimo umwako yega chipara ase kire award ime ye county ya Nyamira nigo kirache ko bachakinigwe ase birango biribiganire bunago tumanyo muri kito Fatgard Gisemba Nase omuyega bwa komwenia omuga ka Charles Nyamweno kurwase kenyero kya gikendo ekyo kegotoka ime ye wade ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango e county ya Nyamira oyo onyorete omubasukano omubebwe para Ase omuyega oyo iganigo oikiranwa nabarai aho anene aba MCA kurwase e county ya Nyamira abwase banyora libaga ryo kurwa engora yabo ujase e amate eyo Mweno Charles Mwens pole nekenyoro yaito pole honorable speaker na ye pole for losing your close friend oimo atara nere engakiyonsi yoborai wao Mungu awabariki Ensemo yaye omonogeri we bunge eyo ya Nyamira omusketa Thaddeus Nyabaro nigo aria eira gochago konya e familia eyo Uria ko represent governor Nyamweno no arengo mulengo bwe governor UPA tuakole ori mumuromo nene nchina akole igore na rwete instructions director ya human resources ayar kama hapo Clark kuja Nanda baheshimiwa murage ntomugoji gonkonya inwe eno opportunity gocho mwana lia bwate digiri aye wege ntokende ge korrokana ke kumu sustain buya Nonye nigo aba MCA abaiga bagendera gusingirira buna omuspika bwi county ya Nyamira omusketa Thaddeus Nyabaro nere baragendere kubwatia buna omuspika ase okura oburai bwi county ya Nyamira Kote baiga sise itiarenge Nyamira Tuateba tiere omuspika Nyabaraga abwatega sitogendere tusikemotwe igoto usabanga timorante go Nyamira ere tomorembo tukwa iteta isei Ingana igoro yokwania komorusia omugavana bwe county ya Nyamira abisi nigo aba MCA abaiga patugutira engane yo are nagoteba nigo baragendere komubwatisia eryo wikirania emeremo ya yebuna omugavana bwe county ya Nyamira Mwatongo Nyamira twarabona n'ikisei enabu isenabo n'itubona tigane tuturaba korega gito bwato muspiko ito muraranga ki na ndibona induturaba be gosene muspiko rio lengo mu biko si muspiko ye na ro to gara itura ro tebinga tumbiche kaba ndali ora una tuwa mosede ora na gosene bichi mebile utu alinge mabo na ro ko dange sa kuna mi chamani onte nyanga na sai ndigaida ombe kara toke kimuko na ro muro tele na toke Nonye nigo baruta chinsase chintindi buna onye epara tego chia koroisiwa asenchira engia nigo barache kubetereriwa kuimokia egetambokero program kibe supervise buya chikorega asi county engima erinde by June 3 ward among the 20 wards dirito buate 3 ward onyore na chikori minta chiaro si wange 20 kilometers akimoro chento veketi ya million ani gase koleka Yeah. Governor failed to do that, we go back to how we do our team. Chingaki echecho nigo Dr. Dansford Maindo aikirana asomo yega oyobwa matanga abwase nere abekarabu puna sobo chorio bonene borebosyo nigo arache koriya ekirogo kyobugavana bwe county ya Nyamira Kirego cyakorera sinaino naenda magenderero is a non-negotiable thing tigantangaze gana inko nyore kirego gie county wetera so wanje komonene
issue ya magenderero chibara chinyagetari amangana agriculture amangana public works amangana ECD ebine mintubire na negotiable nimbote track record yoga koregasi and I want to promise as abantu banyamira na tindi moto mwara Hingo reporter ya Getembe kurwas chinseme chiga chake kendo egotoka ime ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigadi Gesemba